Kipan ta hia. Messi. Nen sino, group a. Kipan tai, kipan tai. New Delhi, yes, yes. Ka okay sa hia. What the fuck is this? Hello. Hello. Siam. Oh, oh. Ong sia phi sia. Delay bang. 10 seconds probably. 10, 5. Oh, delay bel tua, delay bel om limlim e. Denga siang in ha, bang hanga. Siang. Delay bel tua, delay bel om. Siang deuh maw? Not that much. Not that much. I mean, data hi hak lo mai thei maw? Ai. Wi-Fi hi leh. Ai, hi lo e. 5G hat peuhmah leh lo bang tuni sese. A bang si dan a connection hi tengah lah siang peuhmah hi ven. Tun a kisui pen Zomi FC le Zotung FC hi e. Siang lel e. Siang. A kisui pen. Oh, siang, siang. Zotung FC hi e. Hi ko te. Le. Zomi. FC, Zomi FC. I thang nang. I thang. Nang. Nang. I thang striker. Zomi FC pan. Siantung. Lo man mawh ru, lo man mawh ru, kinawh bu le, kinawh bu le. Kinawh suk mengmeng bu, hun um vet lo. Match li bawm lo. A kisui BT te uh tengah Zotung te hi. Sangpi, i tui dik tawh lo ya. U thak lai yo, bani. Zomi FC pan maw live na kha. Ha. Ha? Siang zalek ma na hi. Wi-Fi hat mahmah hong connect. Sanga hat zo di ven. HD a pai lel di na maw. Ha. Tengah second keeper. Bang Sangpi. Di goal. Kipan pan ta dih uh e. Tuna inkhel tul hi Zomi le Zotung. Hemi zo a inkhel tul hi Laimi United le Myanmar United kha lo inringsa uh. Hemi zo a inkhel tul hi Laimi United le Myanmar United. Hi a lai teng e maw? Hi cia. Hoih le, hi teng e. A lai lian pan a na zaw le. Hi teng e. Tripod i tan meng ngah maw? A mawi teng. Volume pa. Tua khat pen. Pi 6 hi ven hi a sau. Hi za. Tun en ve pi 6 cih loh. Ei, hi tan bek pa dai ven. Zomi player teng. First line up. Kim Boy, John Sian, Mama, Ithang, Sangpi, Kap Mung, Kap Mung hi lo a, Kap Zam. Tuna Zomi FC le Zotung kai kibawl ta ding ahih manin ah. Puia, Hina, Pana, Kima. Le a tawng. Tua teng hi. Tua ciangin ah. Hi ve aw. Commentator na sem sin aw. Puankangte pen Zomi FC hi na. Puankangte pen Zomi FC hi na. Kizai, kizai. Tua green te pen Zotungte hi. Kipan ding hi ta hi. First match. Ei amah, ei amah focus on. Auto focus off deuh ve. Ai, auto focus bang off di. Nai le dawk lo lai. Nai le. Saban da tu chung ni ting ya. 200. 750, 200 khong hi level. Hoi, ngel le kan tu te pana. Aperture 1.8. Hi lai le. Ayo, a yang tam man lo di. 1.8 to hi dan hi lai hi sai di ya lai. Mata. A yang ka ci te. 50 le 200 khong hi le. A zoom zong hoi le ne. Zai siam ya. 200 ya, hoi. Okay. Let's go. Ding ciang sian bawl leng ai. Tau bawl leng ai. I ma ve mi tung ma maw bawl ding ina, set up ding e. Space a mi pai ding block ding e. Gen ziahziah sin. Kipan ta ding hi. Gen ziahziah le long. Kap Zam in ball hong ngah laitak hi. Sian Tung. Sian Tung in tun i Thang Tai pi. Lo om son deuh la. I lu kha lo ha lang sia. Out ball. Out ball. An that lo masa, an khel an khel hom dawn. Laptop zang. Laptop sawm khat. Laptop hi le maw? 4K zong a ki record thei in ci. A yang ina 4K di lian a laptop battery. Khauh lo lo cia. Hoih lo. Gen zel ve. Ngen zia lo nang. Na zing pai le siam zaw ven, tua gen la. Ina, Puian bawk nung a ngah laitak hi. Puian bawk tawh ina, i thangin um chau chau e. A tawngin bawk nung ngah leuleu e. Sang lo je. Sang lo. Nong pai sia hi khau zong. Foul. Zomi FC panin ah Siantung in foul sui ding hi. Ken ciang kua a kung dong dawk kung sa dong. Siantung in sui hi. Ai, ha. Minute 1 pai nai lo, goal le. Oi, oi. Oi, goal dektak e. Kua sui tua. Hoi, hoi lo, hoi, hoi. Goal dik, dik e. Kimboi. Ha tong. Oi. Tun, oi. Mama. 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 Ina tun free kick sui leuleu in cia penalty ngah dektak e. Free kick ngah ding maw. Free. Hei lai phah buai duai. Nambat 10 pen Puia hi na, nambat 5 pen Kapzam, 23 pen Siantung hi na, tun foul sui ding uh hi. Khauh lo, khauh lo deuh ei, tua bel. Control yourself. Sa han lai. Sa han. Sa han. Thai lo sa han lai. Ang dual pian kan hoi pan. Ngen zel en cin tuan ngah ding, tuan ngah ding, tuan ngah ding, khat, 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 khat. Na pau pau vo le. Tua pai ngah, tua pai na het. Tua pai na het. Oi, a khe kita dei ci. Na mu zo na kua yang kan mu bet. Kan mu ma. Ya. Kua yang mana kei. Nong ka thei gai lo. A tawng lo. Na hi pen ma. Puia hi lo tua. A het ma. Ina Puia bang hi lo. Ama vek a. All rounder. Position nei. Na soi zel lai sin. Nikon mai. Zotung lam pan foul sui thei. Hoi lian sile. Type C ai. Ngan. A dik khop na dik cik. No, it's okay. It's still there. Siang lai ma ma. Siang lai ma. Siang. Info ko ma. Siang lai ma. Yo, okay. Gucha, gucha off nai. Fast ball, labo fast ball. Non vo le. Khol papa e. Khol papa ke. Papa lo ke. Kai na min hi ke. Ai, internet hi hin zei le. Kei a hat peuhmah lele. Siantung pang ngei, Siantung. Kei nambat khit ciang a pa. Kei nambat khit ciang a. Fast ball la be ua. Ball le ua. Kima. Oi. Kha lai. Kima ma hi maw tua. Kua ya ua. 27. 27 kua ya. Oh, mama. Siantung, Siantung, Siantung. Okay. Oh, da le. Hi zong. Nong khai si le. Lineman stop na. Lo om sa deuh zel la. Siana. Kidok le le. Na comment te kimu thei kei kua peuh. Comment reply dia. Reply di phone pana en leu cin reply vo. I a camera pana kimu thei kei. Comment te. Sianthang Zomi FC, Tuangsan MPN Zomi, Kamon Zomi. I video call pah pah, bawk pah pah si, si e ci. Kua in? A pek a pen e. David Pau in zong ci. Pa mai sia. Ne, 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 check mo. No, tun, en thapai si no, live, toi le. Okay. Hi thei, ai, tang lo di. A hangin a maw. A lei mahmah tang lo. A lei mahmah tang lo. Hi tengah bawlung khak dih na en zel ko maw? Okay. Okay. Amau a hin, amau a pan hin ce. Ha. Kiapa. I tukum kha. Hi temperature khong. Ha? Kidawk mang e, temperature. Ta liu dio. A tua e. Sa luai ciang tuang hi lo dia. Ei kiang pan la awk mahmah kei ve aw. Ei, hi full HD. Live a full HD a kha hang, kha e ken. Wifi te na en mai vo ci ding lo dia. Sun Puia in. Wifi na sim vo, wifi. Sangpi. Striker two pen. Sangpi. Sangpi maw tua. Tua wa Sangpi. Sangpi maw na. A awk a, a siang kei leh ka khelhna hi kei na live e tu. Full HD a, 5G unlimited data ka upload hi na, wifi khong na zat kul in cei. Tun Siantung sui lian de. Sian a koi ci dan tua. Oi, sia, ta tong. A goal di ve tua. A sim zo luai ve lo, pat na. A kik teh. A kik teh ci mai ni. Tua e. Tua, tua na. Heh sam bang e. Tua. I zah ta open. Ai ha. Ai. Lagai Siantung. I lawm. Ben. Kidawk kik e. A lu. Gen gen ha. Bawlung len le. A si ngam ning an kisam lo kem lo. Tua. Tua le me kei a ko me ngam me. A bai ko le yo ba yo. Full HD ciang a. Ta tu hi ciang hak. Resolution, resolution. Oh, a thong. I thang. 720 to. Oh. Tua full HD. Full HD 180, 1080. 720 to hiam nei. Data ding haksa lo. Ai, data phamawh kei. Jio. Na data limlim na thawn zo nawn lo. A ha. Ama unlimited ei ciang ai. Lo, drone zo lo, sound zo lo. Wi-Fi, Wi-Fi le data. Wa khong zang le tu tu. Hotspot hi. Portable te zang. Portable hotspot ma. Boost thoi. Acha. Ta le nuam ma ding. Bang ta zo Wi-Fi. Single, single. Tower. Ni, ni, ni. Bawk mau maw, bawk ke maw. Amau a pan maw. Amau a pan maw, pan maw. Kita ke na finder. Viewfinder ma. Viewfinder a, na mi tracking. Auto focus. Na, mi tracking a. Off le cin. Cheng in lam off suk yo le. Ah, na kha lo. Na kha lo. Aperture khian. Ei, se kai deuh. Na live khak kul ding mah de live nung lai ding. He. Tua i siam. Half time je 720 ta hi. Na len. Half time ciang lak lai nung ei cin. Ai, thei na. Hi lai pia, hi lai pia. Ai, thei lem tak ke mi ai gam la te. Mun na te. A nai, a nai man nung. Okay. Ini ate en zo. Oh, goal, goal, goal. Delay, a delay ta nen goal. Kua, kua. Ni Thang maw, number 7 maw taw. Number 7 Zomi FC pan. Thian som bet sam ke, minute 1 pai na, minute 1 si mai lang. Zomi FC pan a i Thang hi ei. Pian ki lai ei. Number 7. One Z. Sang tak. Khat na kong bel lang ei. Khal ka de le ei kilai. Penalty toi la. Penalty final. No, ra wai ta wai penalty ta wai. Penalty bel. Ha. Sorry. Exciting mahmah. I group te a ding a bel lau ai mahmah. Gone and I gotta stay. Kap mung sa sa. Oh, goal lo. Number 8. Kimboi hi. Tua Etem. Zomi FC pan. Goal Etem. Commentator te pawl bel. A tuam om ko le, commentator te, a bang ei camera. Suma piak ta mai mai. A tua e. Gen di mahmah kidei lo pi. Ei. Play dio cia de. Nente live man khin te. En kik bo le. Di di ma. Itang go. Bang sana sui na tu ko. Ama sui ke. Malaya. Malaya. Om in se. Oh, tun Siantung in, oi, goal, goal lo. A ke parun man. Max hi. Oh, kei a 120 bek e. Kei a pen a group le maw, portrait le group le bang a landscape khawng e, na theisiam hia? Tua dan khawng a zang. 50 to 100 zong kideih lele. A yang na i zat na di om lo, 50 to 100. 50, 100 lak lo. Oh, tua e, i zat na di om lo. Yan khawng him lo. Kawm le in kinga ma de. Kinga di, a yang. Man sum pia. I tenga la kinga la ci. Tua e. Tam ma lo ken cia, like. Ni khat. Ni khat a ding a 400. Ai, um khang ei. A tul tul hin se. Deposit tai le maw. Deposit tul ni le nga piak ko. Yang refund, refund maw. Piak kisang refund ke maw. Damage control. Comment a te no le no kiho ho lel vo. I gen di kithei ke. Oh. Si za za ke. Video bel zoom. Zoom. Video te bel zoom tam kai ke le lem zo i. Commentator te siam kei lo ce ce kha ka den. Nang pe yo. Pau pau le cin nang. Ei video zai bek hi. Ei nasep pen man zaih zaw ina ai hiang. Kimboi maw. Oh, Kimboi hi. Kimboi maw. Khum lo maw. Khum lo maw, ci lo maw. क्या है जी तो? जी। कोई नहीं, जी, क्या है जी? क्या होता है? Kimboi bang ahia ci ci. Kimboi bang ahia. क्या है? Acha. Bang. Ei, mut kham peuh mai. Ei, i mut suak peuh mai ka cina. A kigelh ta ve tungah corner ah. Sen sang sa lo. Ta di di khat. Tun Siantung oi na in cei leh. A di ba hi lo maw kha. Like kik zel in aw. Replay. Tong. Tua dan a replay dia. Pan kinei kei. Pa ka camera khat kitui ve lo, a ka sat kau kinei lei lo. Ve di win ni ve gen lo cia. Commentator te. A den te, a man te, replay kik. Na, no, ana back kik ziau. Puya. Shoot a. A pass a. A dala. A dala. Kitua. A dia nga. A ka cia na ngai ta. Ngola, ngola cia. Ngola, ngola, a shoot a. ပကပွေးစီလေ ကမုန်းကြီး A gen di khat, commentator di khat kisam ve aw. Tua siam i bo, pa za za in bo. Tua bek pa kisam e. Puan ai tam. Puan kei ven tua ma pen pen. Tua e. Pa Kam mu. Na min ta min we. Na se. E de bo. Na se. Okay, Kim sa. Kim Boy, tuk dek tak ei. Kia he, bai, kia he. Captain, Zomi FC. Ball in sui tuk dek tak ei. Oi. Oi, oi, oi. Sip. Oi. Oi, packing le le, oi. Thai pau. Na pe hi thiat e. Pe hi thiat ma. Oi. Oi, nine sei. Pat ta le lo. Pat ta le lo. Oi, handball. A khut in na man sawm e. Ball in a khut hi. A khut in a man hi. Goal bang za. A tungah kigelh in cei, en bo. Oh. En le cin a tungah Zomi FC 01 kiti, Zotung FC 02 kiti. Tua e. Mit. Double zero, single zero nga lo. Thei khang. En vet khang. Ayo. Hite download kul e maw. Paid kul lai. Et ke thanga khat vei khong kinga zia ve free a. Khat vei et a khat vei bek ma. Nga, live khat vei. Replay, replay. Replay ve siam. Ena corner pen ki replay tai. Siam. Tun, Kim Boy. A tong, a tong in goal a. Oi. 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 FIFA production te pawl a nak busy veve. Kap sang. A tua e. AR tawh, VR tawh. A tua e. Tunin pana scan lai maw. Scan ka cite. Ei, a performance khong e. Koi taka scan la. Tua position khong. Tom tom. Ei, hi teng uh. Replay khong e. Ha. A replay sisel ken lamdang sak. Live a replay thei na maw. Tua pen slow motion a zong hi. Tua tina a ball focus uh e vel. Ka sak. Software ber bal le wang nama bang. A tua. Ca ging kei lo dia. Sang e lin. A server sung sang e lin sei. Tua lang ko. Khat ciang $100,000 wal ci ve. Ayo. Camera khat le maw. Kita zang lai lo maw camera zang. Angle khen pe wa. Tua mangte physical power cite. Cite dan ai ci toi. Ko me, an wai ground a man pina. Oh, a tong, ayo. Ki pa thai pen sai lo mate. Pa thai sai lo mate. Pan pan lai. Ai, a khe good. Ki pa thai pen nga lo. Maw. Zomi 1. Zotung zi lai e, 0. Zotung teng bawlung ngai. Oi. Tun Puia le. Let me see. Comment sim le le ni. Myanmar khong ma ke sin tang. Ka sung nim. Okay. Nak kam tam tam se. Pai nu nak kam tam se se. Pai nu na. Pau vet nawn kei ni. Tua da. Kia ken dong kia lo in video zai pa thupi e. A nawl ah a goal zah tawh na kisuang e a ca. A goal score om a. A bang Siantung bekbek na focus hi ta. Kuan Kim a. Kuan Kim a. Kuan Kim a nungak hoihte lak. Kuan Kim a. Kuan Kim a. Kuan Kim a ha. Nungak ken zai o se Kuan Kim a. Goal gei lamah. A hun hi kei vo, a hun hi kei vo. Ne tu lang pai na bang ai. Malan ne no. Ai, pau pau kei vo. A video pau lo a min mama a lan ahi sa. Ai. Lak man kei ba kei. Ne sak ding ei. A lan siam. Ai. Professional taktak e cei wa. Ei pau bel siam no nang. Oi, ei, kimoi, ai. Zoom kai zel di o. Zoom kai. Zoom out. Zoom in. Zoom in maw zoom out? Zoom in. 123 dong bek kinga ei, na thei siam vo. Zoom hi ei, hi pen. Hi pen. A na khat. Dan mu nuam zaw. Hi dan mu nuam zaw maw no. Hi pen full zoom. Hi lai. Miksi cia khawng a na mu nop uh leh phamawh tuan lo. Na khat e second camera nei ding John hi ding a. A tunga pat e 90 degree a pat. Ua, nang maw li lu cin. Kilatsak. Ken pai na yak te ya. Kei zong e. Ai. I camera tu khaw tu dan. A, basa in ek te. Ngei le ba, basa ek. Poi pek mai in se. Siwana, Saipan ko suak in. Guahpi lai ciai ci. Oi, oi, sangpi hi e. Ang dia. Oh, sangpi ma moto. Kei nunga, tuan ni pi ne zan khom de kong pai. Hau kip mai hi a. Tua sui pen. Kimboi. Oi, oi. A tong, a hi lo. Ai, i thang, thang no hi. Ya, sui lo e, tega tang dak. Buat dek dek e, lum hiau o se. Siam lo ba. Bang ai a. Ice cream. Ei, tua sui pen. Guahpi dai ciai. Nambat 16. Hanciam Zomi FCC. Ai, hi te, hi te. Shot tu, shot tu. Nen vo. Amai a. Oi, taka. Video zai te wa singam ma kisam. Tua. Ei, tam bei peuh mai cing si vat le. Ei, Kimboi. Oh, Kimboi. Oh, go, ai, i thang. Poi si le, poi si le. A video zai tan helmet ko de lo camera ko sak. Ei, ei, hi teng. Ei. A bang hi teng bek bek sui nei bo. Tam man mat to. Ing se le. Kinga, kinga, ki pat kin se. Automatic a. Leng le le. Bang a, i thang. Referee. Number 77 Zotung out. 22 in. Tanga pusuak dei hi hi. Chau chau mai. Lai sin lai. Kap Sang, na kisin lai kun in sei. Ne lai ve. Toi, toi le sim khe ken la maw. Na lungsim ah sim, sim phot in la. Oi! A tawng. Oh, tun. U Sang, U Sang. Sang, U Sang. Kap Zam, Sian Tung. Sangpi. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Puya, puya, puya. Minute sa pai ta je. Sa pai ta mai. Oh, live pana. Live pana en siau le. So, minute 40 hi dek ta ei. Half time hi dek ta in cei. side. A pat pa kila fe, a nuai a na minute pai zan le. A nuai. Extra time te lai maw le. Hai, 40 hi level cing pa. Referee puan nai zong nei sia ya. For how they have been. Mai pai pai lo. Referee puan nai polo pia. But they miss a lot of big chances. Kimboy, oh, hoi, hoi. You're winning a lot now, but you're scoring. You don't say they're winning a lot. You say they dominate the game. They're dominating the other team. Dominating other team by scoring 1-0. Yes. But they don't have a goal luck. They don't even. They don't even have a shot yet. Only if you're gambling. They don't even have a shot yet. The other team, I think they have one shot, but it was cleared by the Zomi keeper. Bro, like, y'all even have a cameraman. It's a modern world. It's a modern world. We have to level up, you know, with the modern times. Yeah. I like you don't even have a girl. Half time sa ta maw. Ka battery khek nuam sa ming e. Ei hi pen. Like, we don't even have a flag. Like, we just hold a sign saying, like, Lailung. What a freaking song. Mi bek om tai. Ka khek pak dia. Battery maw. Ka khek leng hi ka mit kul e. Ng mit ziau dia siang camera. Ai hi e. Connect. Hi lo e, a en lak lo te a di nong kai ki. Oh, oh. Pei siam vo. Battery laih di. No, 720 a laih. 720. Tun ka laih ziau dia. Tun laih ziau dia. Battery laih pak ne maw. Battery kilaih pak, kilaih pak in sei. Okay, zangam hang hi deuh mai in sei. Thei siam vo. Battery. Laih ni ngei le. Live kik ni ngei. Na ngak vo. Ha. Battery thak. A nuam na. Tak sot sot zen. Ok, na ka ziau e. Hi bel paisak lai maw. A hiang ina, a hi ben bek zang ai ciang a. Ka pen, a mit zong a, blackout zong a, phamawh lo ben. A light bel pai pai lai ka. Phong bai lua. Nei giat maw, nei kua khong, nei giat khong kiphong maw. I mu, ki mu hak lai. I sum pai lai. I mean, wait, I have to know them now, but I don't know them. So I'm not interested. Kei bel tho lo. Oh, ngai ngai. I mu to, i mu buang, mak buang ada. I'm surprised you can sleep for 90 minutes without having beer. My first time. I got Kingah lo lai di. Ka ngaihsutsut dan bang uh le maw. Hi dang a e. Wa, a nihte maw, sitan. A nihte hi lai le. A hiang ina. A phone in a hih zo um kha. A phone in a zo um kha. Hi maw. Teng a. Nih khong kikoih thei le e. Thei siam hia. Ang ina tua charge ki pa ding. Thei siam hia. A hih zo in om ken ceng. Ai, a phone in, ai, hih zo in om. Charge kawm le cin. Oh. Charge kawm a hi tawh. Power failure le cin. Hin, a nem luat in um khang a hang in a maw. Hi output hi ve. Hi output. Input mah dei. Hi input zaw. Hi tuk pan a. Input nih kingah. Type C lo maw. Type C, Type C mah. Type C lo maw. Tua le zaw in. Type C. Khat om lai le bel charge kawm maw. Camera bel battery thum kinei. Hi tawh kingah ding maw. Camera bel thum nei. Battery thum nei. Kei ciang a phamawh lo e, a phone pen ei ve. Tun 63. Phone bel a sat luat leh tun live lai maw. Internet ki on lai. Data ki on lai. Battery maw. Sa lai ei ciang a. Ko man en nawn lo maw tun. En lai mai, 37. Zoom phei aw. Au email te. Au email. Au email. Nan a kiho lai teng, a gimna teng, a sweat teng. Tang nai a lel la. A phone ah mahmah ci maw coloring. Be, be. I lan suang. Tadi. Ingtek pai lo maw le. Oi. Niam suk lai, niam suk lai, ka to. Hi lam ngen vo le ci pak dih. Hi lam nga vo le. Lo le, oh, the game. Lo te, lo te game plan lua ki sa. Et pau le. Kido. Ang chan Zomi FC. Kei hua lamah, nang hi lamah. Kei a mai-ah na tai ning a, nang a bekah na tai zel lecin. Na khawl le. Auto focus tung om lo a. Focus om e, hi ta. Auto. Auto. Dawk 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 ba. I player te mel kidawk. Hey! Tom kik nawn pak. Zolia teng lak bo ci ve. Zolia. Zolia i nei bek. I om kei, om kei ve. Lo pia. Pei kei ve o. I lo, i lo ka sak de. Pei kei ve o. Pray tat te nam za sak, nga sak ni. Ya ka tawh nei su su. Kai tawh lai o. Focus. Focus lai. I dawk ei. Ba. Bo, bangzah e. Ai, auto focus ziau ning e. Bo lo en dawk e. Bo, bangzah khong ei a. Sang pen. Bang ci, bang a sang. A view e. A view maw. Ai, dena 80, 80, 90. Ai, hi lo. 100 pha zo lo. Final a bel tam in ci. Final a bel tam in ci. Tun first day pek kisam hi ciang. Final hi le bel. Ai, team te sam ni. Touch ngah lo maw? Touch ngah lo. Ai, ci focus. Kimboy. Hai, ci pak o. Thei la kei zong sa. Team khat te pen koi lam om hiam ci le. Ma lam tak he. I lan in liai. Wala ma. Phone hi lo camera. Phone focus. Myanmar United le. Ai, ai. Laimi United. Focus lai zo na phone a bek. Ci ve. Ai, thei thu hi. Dok lo, dok lo. I kol pian leng kun suk ngau le vai sa ni. Tua, tua ha. Hi te. Tuak ngei ken. Kei bel kei lo, kun ngak di, kising zia le. Om bel tua khial lo. Hi zong, hi cia. Pan kik tan ce. Kha maw. Hi pen, na khat a i koih kik kei leh. Nang. Mek. Substitute kha fans nen om ho lo tur aw. Kha naupang ho kha lo chuak ro ni. A chunga mi ho kha substitute bench a thu ho. Fans nen om tlan lo tur. Oh, ei, kick. Ei, tua bel biang. I let let zong. Oi, tang i let kei le hi. Hei, pai nong kei vo. Wai zo lai oi tang at vo si mak ma mai. Na kha dei da ve hi. Ani nei da ve gen lo gen gen lo pen. A dong pen e. Khalai kha, sabi chu thu in diam, heta rong kal rong heta, heta. Ani lo, ani lo. Team dang maw? Ani lo. Team ni lo tawh. Nangmah ni team kha chu heta, chauh kha. Chuan ni pui kha chu ni lo la. A chan chu. iPhone nei ko ma le. Nang iPhone. Ai, ka u a hin chu. Ka u in nei. Kimai. Ok, mawl ta ve. Wala ma, a bang kap sang nang zong. Nong ho ho a bawlung zong. Koi te a bawlung pai zi zong kithei nawn kei. Pau nawn vet kei vo. Amau le amau comment. Comment, comment. Kei a video live sa i bek e. Ayo. Sabi. Di ba? A bek a om zo. Na lu kidawk ei. Nop hoih kei. Ai, hi pen, hi dong a om zo leu cin. Kidawk ton ken cin. A mai pai le la wai e. Na khat pen sa bawlung kha bai e. A kem lai helmet nei lo. A kem lai om zo le. Tangval peuhmah uh ci. Naupangte sawl i lak tum. Ei pawl, ei, mipi pawl in na khat nei lo maw le, a hi khawm nuam. Sum hi den. Pawl le a khawm zel khat. Bepa, pau ziahziah le lo, commentator a di. Commentator, sem sin aw. Pau ziahziah le lo. Ei video zai bek ei cia. Din oi lo, heta lo ting suo, a mu thei lo. Tua khong en di le be. Pui. Kongpang kimain mat laitak hi. Tuina Captain Kimbawi. Suanlam. Sangpi. Kapzam. Siantung. I thang goal. Oh, side maw. Out goal maw. Okay, okay. Tua e, nong kai lo. Hi teng khong om ziau ve. Ai hi lo. Bawlung kha, khak di lau kei, lau veng aw. Hi teng, tua teng khong om ziau le chu. Tun Siantung. Na khat, a bawlung sui, nang en ziau le cin maw, khoi, hi teng pana. Gen, gen le cin. Au miau maw, laitak. Siantung. Puia. Overheat sawm maw. Camera. Warning pia. Warning. Sa lua. Sa lua kici. Oi. Gente. Nambat 7 hi ei. Tun 1-1. Half time a kidraw pih. Tawinang kipan kik thak in cih. Ithang. Kapzam. Suanlam. Pangpi. Suanlam. Tuna free kick maw, let hi. Hong sui dih ei Siantung in. Oi, oi, hoih dek. Oi, a curve na pui ding pana. Again, again, di, teng, gen zel le zel. Hoih na sak teng. Offside. Aw, suak. Aw, suak e. Aw, suak e, tua ngai bek. Gen zero si zen. Offside. Dana. Zotung lam pan hong sui to ta hi. Puia, Siantung, Sangpi. Sangpi. Mang bo bawlung. Kon lo luai bo. Suak tham e. Gim. Tha zo la. A bang hi ka la pa. Kung nei pa. Kung nei pa maw. Kung nei pa. A lai a khia vo, bek a. Thangpui hong sui ding ta e. A lai a. Yo, bo. Nak let ma che mo. Len cho nong pai den le. Sa mi no ke thei sa. Man lang pat sia, pila man ke. Ai! Number 8 Kimboi hi. Ek number tha. Bang nong dal dal li chi. Tak mai mo. Dal di na pai na ha. Ai. Penalty, yes. Oh, hello. Okay. Penalty, yes. Kha le, kha le, kha le thianghlim mawi takin inkhawm kan tum dawn a nia. Linesman pahnih kan nei a. An thutlukna kha kan zahsak. Tun a sui di pen Siantung number 23 hi. Left back Zomi FC Delhi pan. Zomi FC lamin pet goal ta. Tengah number 23 penalty. Hoi lo, hoi lo. Balok ta lo le. Zotung FC a mangel a le. Overhit. Zotung unau lam kha. Hello. Hun la tam a nia. Ka camera amah le amah a kikangkang hi. Goal hnih thum le pet goal thei a ni. Ci, kut khat bek tawi lo maw? Ai, oh. Nang zaih man lo den maw, to. Zaih man e. Le tuna hian Zomi lamin goal 2, Zotung lamin goal 1. An inkhel a thianghlimin a hmuhnawm hle ni. Khale, khale, Oh. Puia. Mat 10. I kha lo kiau. Kimboi. Sangpi le a tawng a mun kilaisak ve. Bang an ci le, le ma bawng tam buta jam mo. I Zolan khong tuk na tuksak kei vo. Hoi ei, hoi ei. Siantung ai, ai, hong kei, hong kei. A tawng ball ngah kik ei. Khang. Ui! Oi, goal! Oi, suan a! Tua bel kizaih man ke celebrate. Tikhan, Zomi lam. Tua. Khat vei lai! Khat vei lai, suan lam! Suan lam! Hun la tam a ni. Ayo. Chang lo le, chang lo. Nawngkai sa mai hi. Tang thei vet lo. Ai, mai ne pen. Tam ziau ve, no, hi no. Ve bang, a lai a khau pai sak ziau, hi them khat kal ta ziau, he. Phamawh kei, phamawh hi dan a hi zong hi. Bakcheh la kan om em, ho la kan om em, khong ai. Khau, khau. Bakcheh ho kan om em. Oh, sorry, sorry, sorry. Scoreboard na en man lo. Zomi FC 3, Zotungte 1, kilai e. Kimboi, tua bawlung hawl pen. Siantung. Ui! Sangpi. A celebrate lai. A tuk ahi kha man. Ref, referee. Laman kha hei, ka khel nai hi. Sangpi. Sa ko suan lam. Out, Lianboi, number 25, 26 out, 13 in. Sangpi, pasuak ina, Lianboi. Mat 10. Ui. Ei, ei. Sabi. Sambu. Mo kam kam kyo. Mi kha bel lu, mi kha bel lu, mi kha bel lu. Ai no. Ai, no, no, ci bang hi lo e, bang. Lut ding e, ma suan lam e, tawm be tawm a. Suan lam. Na zo lai ya. Oi. Siantung hoi e, long ball. Non sim, non sim, non. Hello. Oh, hello. Hi lai, kan bakci hi, hi lai official, hi lai official banner bakci kan dah ni, ni la, oh. Check a ci pen naupang a ci lo. Bakci, bakci. Ai, kai ci. Ha? Kai ci. Oh, a tong. Sang lo deuh ve. A khelhna hi tua bel. A mihing na focus lo zaw in a, a suihna in khat na out zoom, zoom out kha lo. Ah, sang. Bek a san a dang khat om lai. Ref. Sualam, 26 out, 77 in, Zomi. Dena. Score hi. Goal khat, goal khat. Tun, Kanong. Eh, hi tengah. Salam. Tengah. Oh, masih no. Ah, ama hi dena. Goal khat. Khung. Blue color la. Babu. Babu. Eh, ada putih. Panau, panau. Oi, yo. Na thei siam vo. Kilam. Mi kitam ai ciang a. Kidawk. Kidawk vel ken ci. Oi, goal maw? Oh, Siantung hi. Goal nih hi ta. Siantung left. Zomi FC pan. Tano. Pen cross to. 4-1 hi, Zomi FC ten zo peuhmah lai uh. Ayo. Ayo. Ref. 77, Zotung out. 47 in. 77, Zotung. Kut bang. Khua ul bang om kei. Be pa. Na on be. Siantung ngah kei kei bawlung. Community tin atanga sticker zuar tura an ruat te kha heta awm in awm chuan office lamah hian khawngaihin rawn kal lawk ru le, sticker zuar tura kan ruat nula hmeltha tak tak, model mawi tak tak ho kha office lamah lo kal phei tawh ru le. I mit khong tak mang ei. Tun Kapzam in sui. Kapzam maw Siantung in sui in cei. Siantung hi ei. Ano. Offside, offside, ball, offside, ball. Tun a tawng bawlung ngai. Mama in 47. Tanong. Oh. Left. Lau poi. Referee. Zomi, Atong, Ithang, Kapzam, tua teng pusuak thei vua leh. 7, 9, 12, 3 ding maw. Ithang tawh, Atong tawh, Kapzam tawh, tua teng pusuak thei vua leh. Kamong, Mate, Lawmsang. Ye, tua lu. Min chu. Pan masak, kimol kan, pai vet no. Warning pi ei, overheat. Overheat. Hi pen. Zun kha hong hi lo pha dawm lai. Tua e, zun kha hong hi le bet. Zong ni sa luai ciang maw. Pangka khong om le, ni ti siam hi, cool pi le di. Tua ke le thuak lo di e, camera hi. Sia bek lo di. Aw. Bawlung mangsak. Minute 20 khawng kisam lai in teh. Oh. Au lo, au lo, Lawmsang. Ayo. Khak keu. Mukai sile. Dawn bo, dawn bo. Let me see some of the comments. Tun, Mama. Kamung. Oi. Oi. Oh, hello. Oh, sticker hi kan nula ten an rawn zuar dawn a, khawngaihin min lo tlawmngai a min lo leisak theuh turin kan inngen a ni. Hei kan hriat tawngin kan field hawh man hi kum inah chuan a sang khawp mai a. I gen lai a na om lo. Ni nga chhung kan hawh man hi 75,000, 85,000 vel a ni a. 4-1 hi ei, Zomi FC ten 4 a zo lai tak. Tlawmngai taka min lo leisak theuh turin kan inngen a ni. Zomi FC left back Siantung in goal nih, right back in goal khat, Suanlam in goal khat, tutuk pana. Goal khat pen kua le, Suanlam le i Siantung lo, i Thang. Hello, hello. ကျွန်တော်တို့ CRC ဘက်ကနေ Media te vel mang pi ma siam sai. ကောင်မလေးနှစ်ယောက်က လာရောင်းမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါ အားလုံး ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ အားပေးကြပါလို့ တောင်းဆိုချင်တယ်။ Sticker တွေ မျက်နှာမှာရောဖြစ်ဖြစ် အင်္ကျီတွေမှာရောဖြစ်ဖြစ် အလှတွေ လိုချင်တဲ့သူတွေ Hemi zo a inkhel office ဘက်ကနေ Nate i siam vo. Kei a i ciang a. အားပေးကြပါဦးလို့ တောင်းဆိုချင်တယ်။ ကျေးဇူးပါ။ A man zaih bek ei ciang a. Mama, comment a, mama, mama. Comment ngei lo e. Amu, amu. Zotung, number 8 out, number 4 in. Zotung. Amai te ball sak ve ua. Na khoi te. Oh, hoi ai. Lawm sa. Thei siam. Gen dih zong kithei kei. I man zaih. Video khong, live khong hong hihsak ei ciang. Tuo. Oi. Ei. No le no kiho bo. Comment zong kimu kei. Camera pan. Man lian ei leh. Myanmar United le Zomi FC 1, Zotung 1 hi. Linesman tu Zotung FC mi pan yo. Linesman. Player teng. Hi tengah Siantung nih vei, goal nih. Hi tengah captain Kimboi. Tengah keeper Kima. Chim hong e. One, two, three. Koih ta ni. Koih ta ni. Cini le zingte kilive kik in cei. Na etsak kik vo. Myanmar, Myanmar.